uhlale wedwa. The spirit that wants to be alone. Umoya ufuna ube wedwa. The spirit that wants to be alone. La moya ukhangele access, ufumane chance. The spirit is looking for an access to So end. ufuna uhlale wedwa Wants you to be alone so that bakwazi udevelop lento bayifunayo. so they can develop what they want. Yabona khuluma. Sometimes no moya Sometimes this spirit uza kulidela ungene kuba quiet ungafuna uthetha. will need to be quiet and don't want to So speak. dingoqalisa fight against lo moya. You need to start fighting against the spirit. Use early kamnandi. It's still early. Use early kahle kakhulu. It is still very So early. sinaku fight lo moya kwa early. We can fight the spirit Sinaku fight early lo Satan kwa early. and fight the Satan Okay, early. lo moya ufuna ube wedwa. This spirit wants you to be alone. The moment uba wedwa uhlale wedwa. The moment you're alone, Uzofuna ngqondweni kubuye zonke into ongazithandi ezenzeke you don't want to bring in your mind everything that you don't like that Angithandi, happened, so that bafumane chance yokufumana. so they can get a chance to get you. Injongo yabo bafuna ukufumana ingqondo yakho. They have what they want is your Okay, mind. bafuna ukufumana ingqondo, They bafuna want- ukulawula, okay? They want your mind. So kuse early kamandi. It is still very early. So I'll call it. It's not late. Okay? Yeah. So and lo moya nje ungalidela ba usifumana depression just pacing. It can lead you to have a depression out of the Let's blue. fight lo moya kwa early. Everton. Seven? Everton. Yeah. Yes. Yes. Come on. Ah, come on. Come on. Yes. Puma. Yes. Come. Ah, Puma. come. Puma. Yes. Promise. Come. Ungobonye Next thing, ngimthandaza ngelife yakho ofunda. pray for academic life. Okay? So yenye into abazoyi attack ebomini bakho. That's another thing they've come to attack in your life. So bamba bezinhloko also bazo attack life yofunda. The reason why they're coming to a head is showing they've come to attack your academic life. Ngazibona ungaqhubeka kahle ezifundweni zakho. You'll see yourself not doing well in your So studies. ngase xa ndithetha naye nonye umntana nomnye amamele. I wish another child could also listen. La ndiyohlala wedwa uzibona ucinga you know. Being ube sitting quiet, alone and ungathethi. thinking, Indlela abafuna ufumana ngayo ingqondo yakho. that is the way they So want to that get your mind. bakwazi ukwenza ungaqhubeka kahle ezifundweni. So they don't do well in your studies. Okay? I'm not sure i-aim yakho yintoni na. I'm not sure what your aim is. But ngibona nursing. I'm seeing nursing. Nursing. Okay. Yes. I'm sure. Take it. Yes. Come on, share this hand. Hallelujah. Let Number her two. Jesus. Family tata yakwaTewu ezibuthandazela intombi le tata kunye nomama wentombi Okay. ezuyithandazela man of God uthe ubona umoya ofuna uba makabe yedwa so that la moya udevelope lento bayifunayo wathi man of God lo moya sometimes ungakwenza ufune uba quiet wedwa wathi ungayenza intombi ifuna uba yodwa ube quiet icinge injongo ke man of God zala moya uthe ufuna ingqondo yakhe. Sometimes la moya ungalidela kwi depression. Man of God wathi amazogqibela kuse early ungafighter uphume kula moya. Man of God uyayiconfirma lonto intombi kunye nomama wayo kusweleke utata omkhulu wakhe which is ebemkhulisa intombi and be close kakhulu kutata omkhulu. Kuthiwa indlela man of God akhathazeke ngayo intombi nami ezinthetha nayo ndiyibonile ibingqukuleka man of God kukhala. Intombi ithi sihlalela yodwa icinge deep ngokusweleka ke tata omkhulu. Lonto man of God ibingayilidela noba intombi ibe ne depression nyane ezimoya kaThixo ibonile. Man of God, You mean lentombi You mean that the daughter, ebekuswela kutata omkhulu the grandfather passed away? ihlala yodwa. She isolated. ihlala yodwa my father ibe quiet ayifuna uthetha namntu ezimoya kaThixo utshilo. Ntombi uhlala wedwa. Utata omkhulu usweleke nini? When did the grandfather pass away? Last year, 26th of December. NgoDisemba ophelile. Last year, December.
So sikonye uDisemba mosiko. We're in another Man December. of God, unyaka wonke le Yes, ntombi okubihlutshwa yile nto ikhathazeka. It's Yilaa nto important. umoya kaThixo ebone i-depression. The Spirit of God saw Ezi this. simbona nangokubandla ulila ingathi utamkhulu usweleke izolo. Moya kaThixo my father. Serious. Ha, why ntombi ukhathazeka kangaka ngotamkhulu? utamkhulu angikhulisile bengihlala naye every day. And bendifonela every day. So ngoku andisamboni and andisathethi nazo. Yes. Wena uzoba mdala ngomso. Want to grow and be old tomorrow? Ndizawuba mdala tata. Wena uzohamba emhlabeni ngomso. Want to leave this world tomorrow? Eh? Ndizohamba tata. I will So leave. allow utamkhulu hambe. Allow the grandfather to leave. uThixo xa wayedala When God created, akazange adale umhlaba qha wadala He created amazulu heavens nomhlaba. and earth. So if umuntu akekho If a apha person emhlabeni is not on earth, so usezulwini they are in heaven. ngoba uThixo wadala amazulu God created heaven nomhlaba. and earth. Yebona ngokukhathazeka kwakho You've been grieved. ayisekho kwakho ngoku anymore. It's no longer yours now. Seyindlela It is now a way osathana abayisebenzisayo that Satans are using ukonakalisa life yakho. to destroy your life. So iyeke le ndidlule Allow it to pass. iyeke idlule lena into. Allow this thing to pass. Think about amazwi kaYesu. Think about Jesus' Xa words. esithi sanulilela mna When he said, "Don't cry for me, lilani nina cry for ngoba yourselves, nina bashiyeke emhlabeni. because you're the ones So remaining on earth." yeke into katamkhulu ngokidlule Allow the matter of the grandfather to pass, uzokwazi ujonga phambili ngobomi bakho. so they can look forward with your life. Kuse early kuwe kusenintsi into It is efuneka still ebomini. early. Sekunintsi efuneka ukufumene There's a ebomini. lot that you need to receive for it. So ba uvumela into katamkhulu ikuphazamise If allowing the matter of iza grandfather to kulidela step, kwenye into. it will lead you to something So else. yeke ikhululeke ntombi. Allow it to be released. Okay? Suvuma amagqwirha asebenzise yona Refuse for the witches to use it ukhathaza wena. to grieve you. I'm not sure noba bandla nikhona na. I'm not sure if church are here. Utamkhulu sweleke Their grandfather passed away kulonyaka uphelileyo ngobani last year, ngoDisemba. December. But now really yazibona ulila komntwana. You can tell the child Ingathi cried. utamkhulu sweleke izolo. You will say the grandfather passed away yesterday. So please ntombi, Please, please masiyeke idlule leni. let it allow it to pass. uYesu ujonge ingomso Jesus lakho. is looking into your future. uThixo ujonge uba wena mawumuvele phambili God ebomini. is looking that you move forward in life. Amen. So masiyeke atamkhulu idlule. Come on shaye lezo Clap zandla. hands for Jesus. That's what we're talking about. So ntombi siyeke idlule ngo. Allow it to pass now. Asijonge phambili. And let us look forward. Tim Khawulezani because of time. Man of God, we are praying for the little girl. She's standing here with her mother today. Man of God, while you're praying for her, you said she must be careful of this spirit that wants to isolate her, wanting her to be alone, and this spirit will lead her to be quiet and she won't want to speak with other people. She has just confirmed that her grandfather passed away last year, December, and that has grieved her to the point that she is isolating herself. She does not want to speak with people anymore. She prefers to be in quiet places and just be alone. Wow. So as umoya kaThixo kuthethile, As the Spirit of God has changes spoken, zenzekile. changes have happened. Okay? Man of God, Kabezela. Mama. okunye man of God uthe ndibona i-nursing. Intombi man of God ipase i-matric last year. Kulo nyaka khange ifunde, but umnqweno wakhe ufuna ukwenza i-nursing my father. Wow. Even tatam umamakhe uthi le ntombi isakhula yayifuna le nursing ekukhuleni kwakhe my father akanaphepha apha kuye akho nto ibhaliweyo kodwa umoya kaThixo ibonile wayipick up. Wow. Come on, shout this is on hallelujah. So, ubone vumela kanti sithi, Allow me when I say, ubone vumela xa ndisithi. allow me when I say, Hlala phansi. you may be seated. Ubone vumela xa ndisithi. Allow me when I say, Ntombi, you mean le nto bendiyithetha yinyani? you mean what I was saying is the truth. Yava laa mbuzo thini? Do you hear what the question says? Le nto bendiyithetha ufuna uxela uba yinyani? You want to tell me that it's the truth? Tata nyam.
Wow, yonke lento ebendiyithetha kuyinjani. Everything I said to you is true. Yambulela uYesu. To thank Jesus. Ikufundisa ntoni lento? What does this teach you? Yokokubana kube khona umfo wakwaThixo That there's a man of God othetha izinto zenza wedwa endlini. that is speaks things to do alone in your house. Oxelela uba endlini wenza lena. At home you do this and this. Indibonisa uba uThixo utata wam. Wow, shayela isizathu. Clap hands for Jesus. Mama, uthi intombi yakho yayisithi funa ukwenza nursing. Amen, man of God. Ewe oko esakhula wayede angafuni waye emanesi noba uyadlala afuna uba xa ndimthengela izinto afune ndimthengele into enobunesi phakathi. Athi amanesi ithi zawanxiba noba ndiyaphi noba ndiyodlala zawunxiba amagxa wam. Athi utatam ke ngoku ukhulele kuye mosexesheni sebegcina nge wakhulela kuye nokuqala kwakufunda ubhala wafundiswa nguye ehlala naye. Okay. Wamane emfundisa ke ngoku athi tamkhulu zamane ndikonga uthi xa unukwe yiasma yakho okanye yilonto yakho ndikuxilonge ndibe ngugqirha kuwe ndimane ndisithi khamisa oko notata wamane sithi omntanam ilizwi liyadala makwenzeke ngohlobo ufuna ngalo. Eyona nto tata endibona uba izomkhathaza kakhulu ilizwi lakhe bemane sithi kuba ekhulele kutata ingasutamkhulu wam ndithi kwi-wages yam yokuqala abe esaphila nto nje kuThixo akathanda ngolu hlobo wamthanda utata last year. Yeah, tamkhulu bekholwa mase. Yes. So mawuthatha iwages yakho yokuqala uyizise ecaweni. Ufana nongathi uyinika utamkhulu. Ngoba utamkhulu Was a grandfather, umntwana kaThixo. the child of God. So enza lonto usazi into bana Do that knowing naye uyakubona ezusenza he lonto. sees you as you do so. So ezinto zofuna uba yinesi uqale neminyaka emingaphi mama? Inoba tata wayesesekanana ekrishi phaa kwi-6 years. Ide nomisi bakhe ekrishi bathi yo uyazithanda lo mntana akafuni nodlala nabantwana ubuyambuza athi akafuni ungcola yena ngoba uyinesi. Wow. Please explain. Man of God, another thing you said to the daughter when you are praying for her, you said, I'm seeing nursing. She's confirming that it's been a desire to study nursing ever since she was young. And her mother just confirmed that when she was growing up, even when she was in creche, she used to buy her toys as like she's the doctor or the nurse, and she'll play doctor at home, and she'll always confess that I want to be a doctor, I want to be a nurse when I'm growing old, I want to take care of people, I will do this when I take care of people, confirming what the man of God has said. Wow. Come on, Shiloh Susan. So as umoya kaThixo uthetheni, As the Spirit of God has it spoken, changes zenzekile change bomani that bami. happened. Okay? Yes. Mama kanihagele le ntombi. Go and take her. The moment yokuhaga, The moment you have okukhathazeka kumke forever bomani that bami. grievance is gone forever in your heart. Receive your anointing kuye. Receive the Ibe anointing. sebomini bakho. Stand up right now. Phakamenge. Oh, God bless you family. God bless you. God bless you. Oh,